El Castillo de los Cuentos presenta El niño que coleccionaba ruidos. Lucas no coleccionaba estampillas, ni monedas, ni siquiera las figuritas brillantes que sus amigos cambiaban en el recreo. Su tesoro era invisible y flotaba en el aire. Lucas coleccionaba ruidos. Tenía una caja mágica de madera de roble, con incrustaciones de plata que le había regalado su abuelo. Dentro guardaba frascos de cristal. No contenían mermelada ni miel, sino sonidos que había atrapado con cuidado y paciencia. El frasco más grande y brillante guardaba la risa de su abuela, que sonaba como el tintineo de campanitas de cristal. En otro, más pequeño y un poco empolvado, tenía el splash de una gota de lluvia al caer en el charco más grande de la calle. Cerca de ese estaba el ring-ting del timbre de la escuela, un sonido que a veces lo ponía un poco nervioso. Y en un rincón especial de la caja había un pequeño frasco vacío, esperando el sonido más preciado de todos, el del abrazo de su mamá. Lucas tenía 11 años y vivía en un barrio donde el aire siempre estaba lleno de sonidos. El murmuro de las conversaciones de los vecinos, el chirrido de la bicicleta del panadero y el ladrido lejano del perro de la señora de la esquina. Pero había un sonido que lo inquietaba, un silencio extraño que a veces se instalaba en su casa, sobre todo cuando su mamá estaba muy ocupada con el trabajo. Era un silencio suave, pero pesado, que hacía que el aire se sintiera denso y triste. Su mejor amiga se llamaba Emilia y era una inventora, no en el sentido de que creaba cosas complicadas, sino que su mente era un motor de ideas y soluciones. A sus 10 años, había construido una linterna que proyectaba constelaciones en el techo, un paraguas que cambiaba de color con la intensidad de la lluvia, y un reloj que, en lugar de dar la hora, tocaba una melodía diferente cada hora. Un martes por la mañana, justo antes de ir a la escuela, Lucas corrió a su caja de ruidos. Quería atrapar el sonido del abrazo de su mamá. Ella se levantaba temprano para trabajar y sus mañanas eran una carrera contra el reloj. Hoy, sin embargo, se sentía más tranquila. Lucas se acercó a ella. La abrazó con fuerza y cerró los ojos. Concentrándose, sentía el calor del abrazo, la suavidad de su suéter. Pero el sonido no llegaba a su frasco. ¿Qué pasa, cariño?, preguntó su mamá, notando la frustración en su rostro. Nada, solo que hoy no pude atraparlo, respondió Lucas. Su mamá se arrodilló, lo miró a los ojos y le dio otro abrazo, esta vez más largo y apretado. A veces, los sonidos más importantes están en el corazón, le susurró. Lucas sonrió. Era una respuesta que le gustaba. Esa tarde, después de la escuela, corrió a la casa de Emilia. «Emilia, necesito tu ayuda», exclamó, entrando sin llamar. «¿Qué pasó? ¿Se te escapó un sonido?», preguntó ella, sin levantar la vista de su última creación, un robot que ordenaba los lápices por tamaño. «No, el del abrazo de mi mamá no llega a mi frasco. Es como si se escondiera de mí», explicó Lucas. Emilia se puso de pie. Su rostro reflejaba una seriedad que Lucas pocas veces veía. Esto es un problema grave. El sonido del abrazo de una mamá es de los más valiosos que existen. Debemos encontrarlo.
Emilia y Lucas. Se sentaron en el suelo. «Necesitamos una máquina para viajar al paisaje sonoro del abrazo de tu mamá», dijo Emilia, con los ojos brillando de emoción. La idea sonaba descabellada, pero Lucas confiaba en Emilia. Construyeron una máquina con un embudo de metal, un par de audífonos viejos y una serie de espejos. La llamaron el ecobuscador. La máquina funcionaría así. Lucas se pondría los audífonos, se concentraría en el recuerdo del abrazo de su mamá, y los espejos, con el embudo, amplificarían la señal hasta que el sonido se hiciera visible. Una vez visible, podrían atraparlo. Al día siguiente, después de la escuela, se pusieron manos a la obra. Lucas se sentó en el suelo, se puso los audífonos y cerró los ojos. Se concentró en el momento en que su mamá lo abrazaba. Recordó el calor, el olor a su perfume favorito y la sensación de seguridad. De repente, un débil rum rum comenzó a escucharse a través de los audífonos. ¡Ahí está!, exclamó Emilia, con un pequeño frasco en la mano. «Ahora, concéntrate en la imagen del sonido». Lucas lo intentó. El rum rum se hizo más fuerte y de repente, los espejos del ecobuscador comenzaron a reflejar algo. No era una imagen, era un sonido que parecía una onda de luz suave, un color dorado y rosa. Era el sonido del abrazo de su mamá. Emilia, con mucho cuidado, acercó el frasco a la onda de luz. Pero en el último momento, la onda se alejó. Se contrajo y se desvaneció, dejando el frasco vacío. Lucas y Emilia se miraron, desilusionados. «Oh, no es tan fácil», dijo Emilia, con una mueca. «El sonido del abrazo de una mamá es un sonido muy valioso, por eso es tan difícil de atrapar. Debe ser un sonido que solo se puede atrapar con el corazón». Lucas y Emilia no se rindieron. Construyeron un nuevo aparato. Esta vez, en lugar de un embudo, usaron una especie de micrófono hecho con una flor de lavanda y lo conectaron a una brújula de metal que tenía una aguja en forma de corazón. La llamaron la brújula del corazón. La idea era que la brújula solo se activara si Lucas se conectaba con el sentimiento del amor. Esa noche, Lucas se sentó en su cama con la brújula del corazón en sus manos. Su mamá lo arropó y, como siempre, le dio un abrazo. Lucas sintió el calor, la suavidad y el amor. Pero esta vez, en lugar de intentar atrapar el sonido, se concentró en el sentimiento. Se sintió seguro, amado. La aguja de la brújula, que antes estaba inmóvil, comenzó a girar y a vibrar. «¿Qué es eso?», preguntó su mamá, viendo la brújula en sus manos. «Es una brújula que encuentra el amor», le dijo Lucas con una sonrisa. El rum rum se hizo más fuerte. Los espejos del ecobuscador, que estaba sobre el escritorio de Lucas, se encendieron. La onda de luz dorada y rosa apareció de nuevo, pero esta vez, en lugar de ser una onda, era como una nube de polvo brillante que rodeaba a Lucas y a su mamá. Emilia, que estaba escondida detrás de la puerta, se asomó. La nube de polvo brillante se movía al ritmo de la respiración de Lucas y su mamá. «Tienes que atraparlo con algo que venga del corazón», le dijo Emilia en voz baja. Lucas miró su caja mágica de ruidos. Se dio cuenta de que no había ningún frasco que pudiera contener un sonido tan grande. Entonces, miró a su mamá, que lo miraba con los ojos llenos de amor. Lucas cerró los ojos y se concentró en la sensación de estar en los brazos de su madre.
se dio cuenta de que el sonido no necesitaba estar en un frasco. No era algo que pudiera atrapar con sus manos, sino algo que podía sentir en su corazón. Y eso era lo que lo hacía tan valioso. Se levantó, tomó la brújula del corazón y la puso en la caja, en el lugar donde había estado el frasco vacío. La brújula comenzó a brillar y la aguja, en forma de corazón, se detuvo, apuntando directamente a su pecho. ¿Lo atrapaste?, preguntó Emilia, curiosa. Lucas sonrió y asintió. Sí, lo atrapé, pero no está en un frasco. Está aquí, dijo, señalando su corazón. Y así fue como Lucas, el niño que coleccionaba ruidos, descubrió que los sonidos más valiosos no se guardan en frascos, sino en el corazón, y que el sonido del abrazo de su madre no era un rum rum, ni un splash, ni un ring ding. Era el sonido más hermoso del mundo, el de la felicidad de un niño que se siente amado. Desde ese día, el frasco vacío en su caja de ruidos dejó de estar vacío, porque se llenó de sonidos de un corazón contento. Y cada vez que Lucas quería escucharlo, solo tenía que cerrar los ojos y recordar el abrazo de su mamá.